Akuersineq. Akuersineq sunaava? Aparsineq nuannerlunilu iluartarpoq, kisianni ilaanni inoqartarpoq apartikkusunngitsunik. Taamaattumik torrassuuvoq paasissallugu kikkut apartikkusussinnaanersut kikkullu apartikkusunnginnersut. Aperigaanni itigarlunilu: Taava aparnissamut akuersissummik pinngilaq. Peerariikkaanni aparluni imminullu attuualluni iluartarpoq. Ingammik tamarmik piumagaangata. Aamma peerariikkaluarluni ajunngilaq ilaanni aparusuttanngikkaanni. Ilaanni qinngasaarutilaarneq nuannersinnaasarpoq. Kisianni qinngasaakkamut nuannertuaannanngilaq. Taamaammat torrassuuvoq qinngasaarisimagaanni qinngasaarsimasaq ajunnginnersoq paasinialaarnissaa, aliasulersimappallu utoqqatserfiginissaa. Assinik illarnarsinnaasunik nasseqattaarneq nuannertarpoq. Kisianni isumannaaqqaarneqassaaq ilumut assimik nassissap asseq perusunneraa. Aamma isumannaaqqaarneqassaaq assilineqartup assimi nassiunneqarnissaanut akuersinissaa. Nalornigaanni pitsaaneruvoq nassiutinngikkaanni. Eqinneqarnissaq ilaanni nuannerneq ajorpoq. Taamaammat eqinneqarnissamut itigartitsisinnaaneq ajunngilaq. Inuit eqissigaangamik isumannaaqqaalaartussaavaat akuerineqarnerlutik, aperigunik itigarlutillu. Oqarsinnaapput eqinnissamut akuersinngitsoq. Kammalaatit ilagalugit nuannisaraanni sapiillisaalaartoqarsinnaavoq. Ilaannilu eqqarsaatigilluaqqaarnagu iliuuseqartoortoqarsinnaalluni. Amerlanertigullu killissanik qaangiisimagaanni nammineq malugineqarsinnaasarpoq. Eqqaamallugu Tusaannga saaffigisinnaagakku sianerlutit, allallutit, chatterlutit immaqaluunniit allakkamik allallutit. Aamma paasisaqarnerusinnaavutit Paarisap nittartagaani.